Sí, Carlos.
Pöörad tagasi, plank,
Vuoi dire res? Esiste base, pare ja vuote ingrain aiheutus. Näse sinne lähtiä vapaaks, napa seisä se puusetel tõusta, kaen lõpestelun. Astu jalan, base, pare sinu kiinä kättä kõvetus. Mutta vaar piikulla rydy rattaa, kaanan alla maasumas. Kehäjälle lähemmä pikseen. Uuskan ylös. Hinga. Kõverta jalan vasak jalan risti üle. Thank you.
valmis pöörama vasakule. Ava vasaku sülje poolt. Toeta jalga pöörama parema. Toeta vasakule. Tagasi parema. Tõusma ringele, paremküüranud kaaneb üles, langeta käsi.
üks on veel. Ja vahetus, vasak pool. Siis sul avaluudes rohkem kokku. Tee üks kord eski. Ava käed kõrvale ringile paraleelseks maha, kumma üles kätega. Suludes avaluudes kokku, liigutades ülaseid. Jätkasin 8 korda. 4, 3, 2, läksid kalguses. Parem hüvanud tõuseb, ringile tõuseb. Jätkasin. Väike hingamine üles, siis hingamine on. Vaheta pool, vasat hüvanud tõuseb. Ja läks 2 seesiga. Ava käed külge peale. Ja hästi liigis avanudis kokku. Hoia kogu kena nuga. Selvite kaksidele. Tõlesin liitama. Jätka siin. Järjest on meeles. Ja 8 jälle. Hüünanud tõuseb, avane käega sirutab ja tuleb rakastanud. Teine pool. Kõverda käsi. Sirutus ja vabaks. Ava käed kõrvale ja viimase kumpamused üles läksu. Käed kõrvale. Sõrme oma seeli. Sisse, välja ja teile.
viimased õlled, vasak küüranud toetab, vasak kuus alla, kuus alles. Hinga, väide, sisse. Teeme ühe näite. Toeta põlved, viimased näited on väärmusel, aga kõrmiseks. Thank you.
Teise poolega pöörame paremale vasakale ristile.
Tal raskel on siis jääb õllega aasta. Lasid hooga ette, paremjalt püsad sirge.
igapäevase ja ole valmis siis hooga tulema. Külmutid turva, külme juurde, ise kaha läbi kumarase. Korda hooga ette hooga, kuidas vaatab koer, kui üle maas kahtimas silmus. Jäi seda andale, korda siin, hästi hooga hoole. Silmus, jäi seda. Kyllä yks korda. Kui sa oled selle mugava
lihtsalt naudida seda lõdvestust või hoida tähelepanu hingamisel. Võid lasta ennast unistustel kanda. Sirutada käed pikaks üle pea seina olles.